Ikumkani yamaXhosa uVulikhaya Sigcau ihlab'ikhwelo kwilizwe ngobubanzi ngelithi umntwana akaqeqeshwa ngabazali bakhe njee kuuphela koko wonke ummi weli unoxanduva lokukhulisa umntwana wengingqi yakhe. Ikumkani iwathethe lamazwi kumsitho weNkciyo nebubanjelwe komkhulu eNqadu kuGatyane eMpuma Koloni ngabantwana bangamantombazana nabantwana bangamakhwenkwe bezimaselo umsitho. Nomlisela nomthinjana uphuma mbombozone zephondo leMpuma Koloni. Iminyaka 8 iqhuba inkciyo kweli phondo. Umququzeleli uthi inkciyo ayikokuhlola ubuntombi nje kuphela koko, kulapho kufundiswa khona ukugcina amasiko nezithethe nokuba ulutsha luzingce ngemvelaphi yalo. Ukuthanda kwethu inkcubeko ayonto ethetha ukubana si-old fashioned. Masiqalise siwahloniphe amasiko nezithethe zakowethu. Njengokubana abantu besazi into yobana islogan sethu senkciyo yeSNK sithi qhakaza nolali. Kanti igqiyazana eliyintombi nto elinkaba yalo ikwabhaca ithi inkciyo ibalulekile kuba ikwenza uhlale uzibumbile futhi unelunda ngobuntombi bakho. Iintombi zangoku zilalezweni mna ndifuna ukufana nabo, ndifuna ukubuyisa amasiko akudala ukuba intombi yaziqoqe zigcine until ide ingene emtshatweni. Bakhona nabafana abaselula abazingomba isifuba ngokuba yinxalenye yeli siko. Inkciyo ndiye ndaqonda ukuba iyafundisa ngebanzi ngemvelaphi yethu kunye iyafundisa nendlela yokuziphatha eluntwini nasebantwini. Ikumkani yamaXhosa ke ithi khona ukuze ziphele iingxaki ezombethe abantu abatsha kweli lizwe kufuneka ibe luxanduva lommi wonke weli ukunqwanqwada umntwana xa esenza into ephuma ecaleni nokuba awungomzali womntwana. Umntana uqeqeshwa sisizwe nothi ngabazali bakhe abamzala kuphela. Uthi naxa umbona phaa ukwazi umntana umxelela into yoba le nto uyenzayo irongo, azazi into yoba xa ebona umntu omdala makoyike ahloniphe. Kulindeleke ukuba lo msitho usingathwe minyaka le.